Parici, salai koa dinantikan untuak ka kaki, sisi aluih di tangan andan tasangkuiknyo. Yo. Putiah kapeh padatuak dapek diliek, putiah mato dapek dipandang, putiah ati bakaadaan, antah ko insan dalam diri, kato bakato dalam badan, jaranglah urang nan ka tahu, antah ko samo nan maraso. Ai, ma, ai. Hah? Mak Itam. Dari mana tu pucuak saudara Mak Itam, kalau mau nganti ko sapatiak, ya, ai pulang, ai, nah, ni ayu sana pun lagu itu. Kambang, oi, Mak, rato si kambang, ai aji, ai aji, kambang, oi. Oi, Mak. Tasabik gugur, ampang muji, saaliran, batang mangkareh, oi ka ilia ka Pariangan, di sinan bana kampuang ambo, kampuang ambo. Ha, sabanta dulu, yo. Pasan dari Pak Wo, ciek kami semut. Ba, Mut, takicuah, Mut, yo. Gadang aia tibo di rumah, babandiak kamari deknyo, yo. Ma, Datuak Pucuak, dangakan bela, bialah aia baliak mudiak, walau ka sampik alam laweh, kok ilang bana nyawo di badan, jaso baiak dikana juo. Oi, ima, Ha, dari Misbun. Kato bajawek gayuang basambuik ka bakeh Pak Wo carano. Nan urang rumah awak lai tetap barasiah, cuma nyo dapek karajo ado tamu aborsi sabanta ko, yo. Bialah, Mut. Ulanglah ayu 10 ari mulai. Dendangkan Uda Tangeran samalam ko, Diak. Dari Uda Tangeran sarato Pak Wo carano. Oh, kambang, oi, ma, rato si kambang, ai aji, ai aji, Uda Tangeran, oi. Putuihlah tali si layang-layang, dek ulah angin kancang bana, disangko putuih di kumpalan, kironyo putuih di taraju, Uda Pangeran, oi. Oi, datang Pangeran dangakan bela, sadatiak nyawo den ka ilang. Sayang ka kanduang nan takana, lidah lah barek mangatokan, Allah Ta'ala nan ka tahu. Iyo. Naiak Misra mulai sanaburi lagu ko. Takana-kana aja pasan Mismut tadi dek Pak Wo, mako baliak Pak Wo. Tadi lah siaran langsung rumah pemirsa. Lah mota Mismut nah. Urang rumah barasiah. Tapi datang tamu. Satau Pak Wo, nan datang tamu tu kadang aja. Kambang ai ma. Bina pusada, bina pusada, Bang Mismut. Oi, ati murah kandak, samo dibari awak dek jarang. Ka basuo bialah kandak direndang. Pak Uwo Carano dangakan ilah, kito ibaraik urang pakoa. Dahulu kito basumandan, kini ko kawan urang lain. Kok sampai main jo nan kini, main jo kami kana juo kito dek alun bakarinan. Dari Balam Bakutua. Dari Balam Bakutua. Ulang Imis baliak. Tapi diralak saketek. Kami indak bakoa. Kami indak bakoa. Bakawa. Bakawa. Kawa daun. Ini kawa daun, sayang apa makan, ado ka jual. Pak Uwo iyo indak mungkin bakoa, mungkin bakawa dicarinyo. Awak manampak lah di atang lah bakaja-kaja jo ulu. Indak, nyerang. Dibarikan kandak lagi, oi dek nan ka mungkin, batanam-tanam, manaruah duduak, kasih kambang namonyo lagu, namonyo lagu mangaji. Yolah. Maitam. Ulang sanabu lai dari Mak Datuak Pucuak, yo. Yanti Sigarak lai. Ratok si kambang, ai aji, ai aji, kambang. Oi, dibarikan Datuak Puji, oi dek Mak Itam, dangakan kini, ka lagu iko, oi nan babintang, dek Mak Naro, bamanduang juo, bamanduang juo nan kanduang. Tigo saudara cubolah Datuak Antu baitu beliau, nan ado lai datang. Sayang ka kanduang ka denai sabuik, baa cando api mamakan diri. Api iduik taraso indak acak, iyo sajo mangko tahu. Oi. Oh, rasa. Baliakan kaset Yanti sabanta ko, baliak masuak talingo aia ambo. Tania. Tania. Dari dasar ayam. Anggun. Kambang ratok si kambang, ai aji, ai aji, kambang. Oi, dibarikan Datuak Puji, tigo sapati, kaniko juo, kandak lagi, kandak lagi, mampapanjangnyo, kalau bakunci, kalau itu, kami manaruh, manganoji. Ha, dari Balam Bakutua. Batanyo ka bakeh Anggun jo Wati saketek. Nan biasonyo Uda Acin Bina Persada ko, ka lapiak gurau ko, nyo pai bagurau, indak pai maota ko doh yo. Salah manyimak pantun. Da, Datuak Andu nan jo dasar, dek emak naro jan pamano jiwo. Sayang ka kanduang gadih sakuik, bak cando api mamanggang lilin. Api iduik barasok indak bacahaya sajo mangko tahu. Oi. Ha. Kato bajawek gayuang basambuik dari Wati ka bakeh Balam Bakutua. Alah banyak pitih dacin kalua sajak tadi Balam Bakutua, tapi masuak saku Wati saparo. Dek bang, rekan lai datang, dek dai cunga lai pulo. Jo tangih sayuik denai ulekan, kuiluan tolong palihan. Oi. Ya, mamak jadi sanak, sadonyo panjang bulu kapal raya haji kita tinggalkan. Jadi putaran ko banyak-banyak dari pangangaran 420.000 rupiah dari Uda Tangeran Indang Balimbiang lagu mamintak. Bakalasi Uda Tangeran atau Morgan? Bakalasi. Ha, ya. Bakalasi kandak Uda Tangeran Indang Balimbiang. Ha? Dari tiga saudara, ya. Di Ungku Ajo Jago, lah tibo rantau jauah ka kami jalang. Intan di ranah urang Agam. Ya, mohon izin kabake umak ibu sanak kasadonyo, dahulu kami baliak pulang. Tarimo kasih banyak, tiga saudara. Dalam sidang malam ini, kami lapeh jati nan suci sarato Tuhan nan jani. Lah, baa, oi, Imi. Indak dia, dia nan kanduang, indak balimbiang lah ona lai. Badendang, badendang, kami basamo. Oi lah badendang, badendang, kami basamo. Di dalam iyo nan kanduang, usah bapaniang lah ona lai. Kami manangguang nan kanduang panyakiknyo. Kami manangguang nan kanduang panyakiknyo. Kadang begitu kamera. Lamo iduik nan kanduang banyak dirasai ona lai. Jauah bajalan nan kanduang banyak nan tampah. Jauah bajalan ona lai banyak nan tampah. Baanyo urang ado kanduang, oi ka maungkai bangacin, bubolah lapeh dunia sanang, mangasan indah. Oi bubolah lapeh ado kanduang, mangasan indah. Ah, dari Mak Itam di Papanjang, kalau iko sanabu. Tolong naiak aja. Oi, dek Mak Itam nan kanduang, nan mampapanjang, oi, uda, oi, nan bakandak, ona lai dibari juo. Oi, nan bakandak, ona lai dibari juo. Oi, kasiah sayang Mak Itam, ko tak saimbang, ona lai. Ka mabuak surang, oi, uda, oi, badan ambo. Ka mabuak surang nan kanduang den dibueknyo. Ha, dari Uda Tangeran sarato Pak Uwo Carano, dipapanjang 10 ton lai ka lagu iko, naiak Yanti iriangan dek bule jo orgen, ya. Iriangan baa lo, ya? Tangah gigi tukang kayak santan. Ah, bapasan Mak Itam ka bagai juo. Iyo, sasudah Yanti ko tingga di Ayu Guguak baliak. Kalau iyo bantuak itu pantun adiak, iyo baa status kini diak lai ampek tigo dah. Sampai mana tukang mayak. Lebak nak lamo status. Eh, sapartai jo, Wan. Oh. Iyo, bialah ambo nan manjawek pasan dari Mak Itam, yo, dari Anggun. Kalau status Ayu Guguak nan ka ditanyo pasan Anggun, ko ayahnyo, tu bunda. Ya Allah. Eh, Tuhan, dak rapek jo bali deh kalau dituin. Iyo. Ayam baru. Dek mandanga namo Yanti di siko, mako kamari, Mai. Elah, lah ka tambah-tambah je dek Mak Naro. Ayah. Naiak lah Anti sanapu lai pasan dari Amak Naro. Baa jo kurang sayang, baa jo Mak Naro kabake Anti lai. Kama pai lah diirianginyo dek Amak Naro. Aja Amak Naro nyo, Abang Naro. Mati dah dek abang. Kok nyampa den nai Abang Naro, mamanggia abang nan kanduang. Caliak lai lalam manguti, anguti pulo. Oi, dek angku nan tolonglah den nai jo bicaro. Sabanta dulu buliah. Baiklah, sakali lai. Dari Dasa Pariangek dipapanjang 10 taun lai, tolong naiak Yanti baliak, yo. Dari Balam Bakutuak baitu pulo. Bapasan saketek kabake Dacin Minang Persada dari Balam Bakutuak. Nan Balam Bakutuak ka muko mancaliak-caliak sajo nyo Dacin ni. Mamatuk-matuk anak denang. Eh, dari tu alu, sapa alu? Kalau nak tu Reni Amai, Yanti kan ado lah. Awak indak bana dibaco-baco Reni Amai, indak baa do Anti yo. Indak bana ado ayang Ani Amai tu. Anti tu lai ado panggantinyo dari Batu Alu. Sabanta dulu, Yanti. Dari Janjang Mudo sarato rombongan, ucapan salam salamaik baguru, samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak kasadonyo, indak basibak jo basisia, indak bainggo jo bapandai, samo mandapek salam dari Janjang Mudo sarato rombongan. Lanjut. Pasan Itam di. Sayang kakak, Bang Andre, bagurau dari Balimbiang, bapasan saketek ka bakeh anak Dendang. Oh, anak Dendang. Oh, anak Dendang. Nio dapek THR ndak, baganti-ganti duduak sampiang Bang Andre. Ari tukang oyak, tukang saduah, tukang urang indak. Iyo lah, ibo ati kami. Duduaklah tukang oyak tu. Lanjut. Dari Jagang Mudo 10 lah panjang. Dari Jagang Mudo 10 ton lai dipapanjangkan lagu iko. Batanyo lo ka Bang Andre. Batanyo lo ka Bang Andre saketek. Anak Dendang yang di ateh pentas sajo, Bang Andre. Anak Dendang di ateh pentas sajo, Bang Andre. Kena anak Dendang di bawah kan. Panjang lek tanyo Mak Itam, Mak Itam kaki kok lalai. Oi, apo status Ayu nan ditanyonyo? Apo mukasuik Mak Itam, oi, malam kini? Ah, sabanta dulu, yo. Dari Abang Andre bapasan ka Anggun. Oh, Anggun, nan ambo makasih, nan sadang karajo malam kini, anak Dendang nyo, nan sadang badendang di ateh pentas. Kalau nan di bawah malam kini, tu ndak anak Dendang dah deh. Nyo ndak badendang deh. Munci. Nan di ateh ko karajo. Nan di ateh karajo, Bang Andre. Lah jaleh manarimo. Lah jaleh manarimo, Bang Andre. Nan di bawah ko kami di bawah ndak manarimo doh, Bang Andre. Ibo lah jando-jando dek kami, pasan dari Anggun ka bakeh Bang Andre. Ah, jando. Sayang, sayang, eh, Bang. Pesan dari Mak Itam, Ayu, lah sampai mukasuik Ayu, Ayu. Apo bana status Ayu lah tahu dek Mak Itam dia. Bang Andre. Kok iyo jo Anggun nak THR dari Bang Andre, aci pulo Anggun duduak di ateh basamo jo preman ko, Ayu. Ajina, salamaik datang sarto rombongan. Jadi, Bang Andre, untuk Bang Andre apa yang tidak? Kok naiak, Bang Andre? Tu ado panaiakannyo. Oh. Naiak Anggun di lagu Indang Balimpiang ko, THR 100.000 dari Bang Andre. Usah danga kadainan, pai kato urang olalai, itu yang mati. Jadi, Bang Andre, dakek sia Anggun ka duduak katuju dek Bang Andre? Dakek sia katuju dek Bang Andre Anggun duduak? Kok nyampang naiak, oi Anggun, 100.000 Bang Andre. Bialah Ayu, oi, turun 100 pulo. Nak dakek tampek si Anggun, oi, samalam ko. Hah? Tolong, tolong. Itu salahnyo, tahniah. Alun manga-manga lah cemburu. Alun manga-manga lah cemburu. Dakek sia Anggun duduak, Bang Andre? Tak buliah model tu, Ayu. Nak bilo jo ka tajua kali, Anggun? Samo, samo jua kali, Bang. Ah, turunlah Ayu dulu, japuik THR ka Bang Andre. Anggun naiak dapek THR dari Bang Andre. Sasudah itu, nan batigo ko pulo lai. Tarimo kasih Bang Andre, samalam kini olalai. Dek ibo Abang Andre, Anggun naiak juo. Anggun lah naiak, berarti sia lah naiak? Kok Anggun lah naiak dacin, Wati samo juo naiak. Wati baa, awak sasamo tukang dendang, sasamo tibo je. Ado mudik ni, Mis. Bilo ni, Mis, tak lihat. Kalua beko tu mah, yo. Juli. Lanjut. Bang, ya, mau keluar, nah. Tarimo kasih Bang Andre, oi banyak-banyak nan kanduang. Beko Bang Andre, anak balanjo juo. Beko Bang Andre, anak anggun, balanjo juo. Alah, Bang Gun, eh. Banyak Bang Andre, Bang Aswar, Bang Gun. Ada lah, eh. Ada lah, Gun, eh. Kalau yang Gun turun, ayo jo naiak nan kanduang. Sabab dek kito lah samo laku. Sabab dek kito tania lah samo laku. Terima kasih, Bang. Oh, sabanta dulu, Bang Gun. Pak Wo. Ayo, Gun, salam gulai lu. Pasan dari Ajina ka Wati. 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 Baa carito? Baa carito? Anggun je lah baranak, wah. Anggun je lah baranak, Wati, baa. Bilo, Wati. Di mano Wati Pak Uwo, namo baranak nan kanduang, dek apak Uwo indak nak pulang-pulang. Wah, kato bajawek gaya basampik dari Wati kabake Pak Uwo. Ko Pak Uwo, Ajinal. Baa Pak Uwo ka baranak, Pak Uwo ajo sajo lah patah. Ah, naiak ka Anggun baliak, alun bisa turun lai. Pasan dari Mak Itam. Ndak buek lah, Do. Sajak corona ko, Gun, badan tambah rancak, tambah semok, suaro tambah padiah. Lai indak sadang balaki pulo kini, Dek. Dari Ajinal. Oi, Wati. Nan laki Wati tu Ajinal. Manga lo jo Pak Uwo ka baranak, eh. Kurang apa ni, kurang apa ni, kurang nampak aku. Oh. Siapa tadi? Mak Itam. Mak Itam. Ci. Ci. Kok bantuak rancak? Kok bantuak rancak? Iyo, ndak bisa didustai. Iyo, ndak bisa didustai, adalah takdir. Tapi kalau suaro? Kalau suaro? Mungkin talingo lah rusak. Mungkin talingo lah rusak sajak corona. Tapi walaupun suaro ndak rancak. Tapi walaupun suaro indak rancak. Nan pokok bisa jadi piti. Nan pokok bisa dapek jadi piti yo. Lah dapek THR 1.000, Rici rancak suaro lo nyo tarimo lo. Wah, ko ni lah. Pak Wajib. Baa Wati ka baranak? Ajinal dak pulang-pulang ambek ka Wati, dek nyo sibuk di rumah nan ciek lai, dek nyo. Mako Wati udik kamari yo. Alah Wati yo. Wati dak baranak gen, dak paralu dek Wati, dak pitih dak paralu dek Wati yo. Oh, dari Gadang Batu. Bala bakutua. Bala bakutua. Kito bagurau. Ijan dipikia tu etek kadai Gadang Batu lo, yo bagurau-gurau lu. Kak Gun. Walaupun Ici dak dapek sawer, nan penting cappuccino dapek. Paruik baisi lo nasi goreng. Mano tahu beko ka pulang sipak, ka pulang nyak namo, eh, ha. Basalam gak tigo urang, beko kali satu lah tigo pi. Ndak kan, Ci? Dek, Ci. Dari dulu ndak barubah, Ci, dek. Batulak jo cappuccino sajo. Oh, Pak Ajinal. Pak Ajinal. Taranga dek Anggun. Taranga dek Anggun. Pak Uwo pasan. Pak Uwo bapasan. Oh, pulang ka rumah nan ciek lai. Pulang ka rumah nan ciek lai. Ka rumah Bunda Yola. Ka rumah Bunda Yola, Ajinal, yo. Ha? Dari Ajinal. Dari Ajinal. Datuak Pucuak. Datuak Pucuak. Tigo sapatiak. Tarimo kasih. Tarimo kasih. Lah lapeh baban ambo. Lah lapeh baban ambo. Ambo ndak ka bagi balanjo Wati lai. Oh. Kak Gun. Kak Gun. Alhamdulillah. Dapek lo awak nan merah salai. Ah. Dari Bang Bonar, tigo sapatiak. Dek ukua jajangko nan lah tibo. Ya, gurau kami cukuik sampai di siko. Mohon izin kabake mamak jo dunsanak kasadonyo, dahulu kami babaliak pulang. Tarimo kasih banyak Bang Bonar sarato rombongan. Salamaikkan doa ka tujuan, kami lapeh jati nan suci sarato kau nan jaga. Lanjut. Sudah bambo daitang, oi urang guguak olalai. Asirici daitang, nan baagiah balanjo. Weh, anak kito daitang, balanjonyo. Di siko Ayu daitang, mangkonyo mabuak olalai. Kanduang maagiah kato, oi, arok sajo. Kasiah karici daitang, oi, tatuntuangnyo. Yalah, Mamak jadi sanak, sadonyo panjang pun indah malimpian kito tinggakan dulu. Diputar kembali panjang jadi panjang. Apo mukonyo, iyo, sanak, sajak corona ko lah sambok sagalonyo, sanak. Sasudah itu, kudo panajam bukik dari Maitam. Iyo, pasan dari Maitam ka bakeh Ayu. Ayu, kalau masalah balanjo anak, Yu, jan risau. Awak baru kenal, baru kalau lah kenal bana lah jaleh paretongannyo, beko jan balanjo anak, balanjo mintuo awak ke. Alah, la ilaha illallah. Betul, betul, betul. Aduh, leh. Dari Bang Andre. Iyo, dek ukua jangko nan lah tibo, lapeh awak samalam ko lah endang. Hari Kamis. Iyo. Si Wandi tu. Mohon izin kabake Mamak jadi sanak kasadonyo, dahulu ambo baliak pulang. Terima kasih banyak Bang Andre. Salamaikkan doa katujuan kami lapeh jadi jantung pun adanya. Oh. Alah Wati. Alah Wati. Baru duo alai dari Ajinal nan Merah. Baru duo alai dari Ajinal nan Merah. Salai dari Tok Pucuak. Salai dari Tok Pucuak. Lah bacaliak-caliak lo ka Pak Uwo. Patang ko urang Solok, Wati, 10 alai dagiang nan sirah dari Ajinal, Pak Uwo ka saksinyo. Ada lagi seorang. Diagiah kanda, diagiah kanda samalam ko. Kata juasan lagu kini, samo di siko sampai siang. Oi, nan bialah untak bakayo, sainggo cukuik alah jadi. Oi, pado iduik di bawah. Alah baransua lah dagang pulang. Oi, nan badendang diansua juo. Diansua juo lah ka uwai. Nyampang takana rang nan ilang, mandaki kaniang aia mato. Risau den inyo kalau co iko. Kalagi iko nan panggang Oi, bara bana jauah bajalan, yo, pasanakan duo ginang galuo. Pinang parasadakan lai dulu. Ka malai lagu, ka malai lagu ka kito ali, lah panjang pulo lagu nan iko, lagu nan iko, wai ka uwai. Ka malah langkah ka den Ali, oi, di nan data tak taruang juo, litak tulang den kalau manangko. Naiak lo tukang oyak sanabu yo, dari Datuak Alun. Iyo, sabalun tukang oyak naiak, balian kasek sabanta ko dulu pasal dari dasar mengek, bapiciang lah batu ndak. Oi, nan dek dasa bacibolah dana. Oi, bia ayu nak mandendangan. Nak mandendangan onde uda, oi. Tataruang badan awe di nan data, kawan sairiang nan manulahan, lenyeh den dinyo kalau co iko. Oh. Oh, dari Bina Persada, Kawati. Dari Bina Persada. Kawati. Kawati. Wati. Oh, Wati. Lah banyak meja nan baduduki. Lah banyak meja nan baduduki. Di ma lai bagulo, di ma lai manih. Di ma nan lai manih, nan lai bagulo kopi paik, Wati. Dek lai tibo, dek lai tibo Bina Persada. Oi, dek padatuan lai pulo. Oi, lai pulo, oh Tuhan. Ha? Bialah Pak Wu nan manjawek, Gun. Murah sajo kok ka mancaliak model tu nyo, Gun. Paratian tu lah Wati tu di ma nan lamo duduaknyo situ, nan lai manih duduak kopi tu. Kan tibo.